Malawi Brief. Menechi ndi chimwemwe ena ali ndi maganizo osiyana. Timve maganizo ochuluka majority kuti bwanji madzulo ano pa nkhani ya sukulu ya ulere imene kuyamba mu January. Timve oyambirira masura bwanji. Bwana lipeli bwino kainu. Ayi ndili bwino takulandirani kwambiri. Zinaanda ndile chimombo. Kuti kumeneko. Unakwenda aliyeka mamala. Achimombo kumwala uko mwayilandira bwanji nkhani ya sukulu ya ulere kuyambira January. Kandi ya mwene ili bwino. Ambia makanika kupita ku skulu chifajala na school fees. Kumano mmene kwa mbela professor after Peter Mutalika I think kwa jila bwino alitandiza zimenezo. Okay. Ya. Tathokoza kwambiri nokuti nanunso mwayikapo ndemanga yanu kuti mukhale ndi usiku wopambana makamaka. Tangolini watu aleleyo. Takumvani kwambiri. Awero ndithu angobwera mchimwemwe ngati mmene analili anthu wacho ndewoko akuti zimenezo zimene timadikira. Kodi amaseko mwabwera palayeni mudzatani madzulo ano? Basi ticheze nawo. Inu lero situkufunani. Ndibwenjani. Lero pitani situkufunani. Modele. Ndiyankhula ngati professor munthawi yakampera anati go away inu lero situkufunani koma iye inu ngati leader of the house takulandirani kwambiri singatipirikitse mtsogoleri wa program tikudziweni tidziwe kuti kodi mthupi mwanu muli bwanji amaseko kucha mama. Ineyo wagwa. Tathokoza kwambiri. Ndithu kaya staff yonse kumene. Ayi staff yonse ili bwino aliyense akupuma pa yekha. Ziwama kwambiri. Mwayilandira bwanji nkhani ya sukulu ya ulere inu ngati mzika ya dziko lino? Nkhani ndi yabwino. Wasanje yekha ndamene angakambe zosakhala bwino. Chifani mati lero musabwerepo pamudzi pano. Ansanje mukuganiza kuti pali wina angakhale ni nsanje? Inu mzochita udava. Nsanje ingabwerere pati tsopano nkhani yabwino yoti dziko lonse aliyense mwana aliyense aziphunzira ulere. Inuyo ngakhale inuyo mulilipo mulosangalala kwambiri. Mwatero? Chifukwa cha nkhani chifukwa nanu. Chifukwa inu ndimakudziwani kuti ndinu IMCB. Ayi khani meneyo. Chifukwa nati musabwere madzulo ano. Chabwino ndakumvani kwambiri kuti ma details omwe wanga muli nawo. Mwayilandira bwanji nkhani imeneyi komanso mukuti ena angachite nawo nsanje muganiza choncho fa chani? Yes, zimasowekera mtsogoleri olonjezedwa mdziko muno. Okay. Mwachidule linene kuti mpulumutsi. Amene angapulumutsa dziko la Malawi ndani. Okay. Munthu uja ananyozedwa mtundu wonse. Koma anarelo wena nena kuti inuyo munyoza ABM uri akadzachoka Beji House ufika Central Region. MCB yathera pati yathera pomwepo. Ndipo walumbiritsidwa amene uja pa 4 Okutobala. Tikamba lero ndi pa 20. Ndekuti mu office ali ndi masiku 16 ndi lero. Okay. Koma zimene amalonjeza. Zikulu. Anthu akuona ndi maso. Chizophulitsana dzithusa ayi. Mulankhula bwanji. Ngemu iyi ndiwodyera nyama osati mtoliro. Ndi pa TV tu apa musayiwale. Inde kaya rifuna tidziphetsa zimene amadzipopa wena tuphetsa panopo. Ngemu iyi ndiwodyera nyama osati mtoliro. Wani Malawi muno munali mavuto osati masewera. Chimanga chimagulidwa mayiko akunja anthu kumasonga ma warehouse awo. Okay. Nkumalekelera anthu ambiri nkumanzunzika chimanga chili ma warehouse cha Malawi. Lero namaneno anena kuti ayi monga mmene adatilonjezera mukandivotera ine sukulu idzakhala ya ulere. Ineyo ndili pano mwana wanga ndanipilira ku secondary. Zimenezi zandisangalatsa kwambiri kuti uyambira 1 January ndalama imene amapita ngati fees. Mwana uja adzaoneka kuti ndi mwana popita ku sukulu. Mutanthauza chani? Kuli anthu avutika ati kunja kuno.
Oho. ndipo analipo mphawi ndipo ineyo ndikamayenda ndimalalikira kuti anthu inuyo voterani APM kuti ana anuwa akaphunzire sukulu ya ulere ndi anthu ena zimene zija amati mbodza kampeni chabe imeneyo. Tweni mawu zonena ikhala kampeni bwanji popeza abakili muluzi kuwina kwawo kumene adawina 1994 adangulamulaso kuti primary ikhale sukulu ya ulere. Ndipo zimene zija zimachitika mpaka panopa komano amene adadzalowerera mkati nkuti tsapano ifeyo tidziperekano fee ngati mayeso chiyani aliye chitukuko koma timapita kusukuluko kagwira chitukuko ndeti timamvaso ana abwera ali ndalama achitukuko 1000 anene kusukulu njachani sukulu ndi yaulere ndeti manga okhala chete kuti nanga simene dziko limakhalira. Ndelero nalamula kuti secondary ndinkakuuzanija ndi yaulere chimanga chiche chikubwera kuchoko Zambia obwera kuno anthu simufa ndi njala. Aja ndi manena aja asanje aja tsapano muwaona zimene ayankhula wena anena kale ndi bodza limenelo sizingatheke koma mwini wake president odziko lino wanena kuti kuyambira pa 1 January mmene adzikatsakamulira temu yachiwiri sukulu ija ndi ulere mpaka mtsogolo. Palibenso wina mtsogoleri amene angabwere na amanena kuti ku secondary lidzambo lipita amene ndesa adzapeza mavoti mdziko muno. Muyankhuliratu za mtsogolo. Tidzinenera za 2030 kulibenso chipani china chimene chingadzawine chomwechi zina zitu zafa ndipo zithela ku parliament chifukwa nkhani zija zopwetherana mariala zija akukazirulutsa pa 29 kumeneko wena amangidwa amene adakalenga zigawenga zimene zija ndi zimene zichitika ku parliament zimene fe amalawi zisangalala nazo zobisika zonse zimene amachita za uchigawenga ulendo umene zikutuluka. Ndipo ndi bwana wawo yemwe amene amatuma zimene zija kuti zikapwetsani mariala amene ali m'madzi ulendono ndi akakhala kaya mkumaula kaya akamtumiza kuzomba kaya mkuti. Ife zimene zotisangalala nazo chifukwa amatisoyetsa nazo mtendere m'Malawi muno. Koma nkhani yathu iyi ya malonjezo nkufika kuti malonjezo aphelezera. Tikuti ziko mwambuye kaya kumwamba kwatsakuka. Chabwino. Komano tingopita chitsogolo chifukwa pano pasitu yankhula za ndale yayi. Siti kuyankhula za ndale tinachita kampeni kuchokera chaka chathachi mpaka lero anthu amwe mahewa ulere. Osamuinitsa munthu nkukawina waborero wachete kuti amene ndi mpulumutsi olonjezedwa uja chifukwa wena amakanika nkwapatsa mafunso omwe kuti inu yomwe mufuna uyimanso president kodi amalawi mufuna mwauze chiyani pamene amalawiwo ayenda monzunzika ama mtongola maso lero chichewa chake. Kodi mesa nokha mwanena kuti ino si nthawi ya kampeni. Koma noti ukamba zimene zinali mbuyo mu chifukwa timati ukamba nkumankhula za tisamango yankhula ncholinga choti ukupatsa funso yake yayi koma timachokera kumbuyo nkumapita kutsogolo. Koma tikayambira kutsogolo nkumabwera kuno ayende kuti tivutika sitingayankhe za kutsogolo koma mmene tikuonera apapa zinthu zamboyenda bwino moti mujanenera wanena kuti ayi mvula isanagwe fereleza ali makhalata mpeza molina ndikumpempherera neno mbewu yomwe itsike chifukwa timamva mbuyomu kuti mbewu yachimanga 10 kg tigula 180,000 ndiye tifuna tione boma ili lokonda wanthu silokonda kubayi koma ukonda anthu wake amene ali wa moyo ngakhale wakufa limanterezera kumanda kumene adagona. Chifukwa kuti ukafukula akumanga mboma lomene lo limachita zililo zimene zozo koma noteni tingokhala kuti ifeyo panopa ndife ana amodzi imoti ndakakonda kuti chimene adakachita Profesa Peter Mutharika pakali panopo mwina achakwera atapatsa nduna azidziwe ndale mene zimeyendera. Mukhali ndi usiku wopambana. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kupitirira kumva maganizo a Nzika kuchokera kwa Nzika pa nkhani ya sukulu za ulere. Mwaswera bwanji madzulo ano? Mwaswera bwanji? Chabwino amene kuti achotse fa sanakonzeke. Mwaswera bwanji? Chabwino. Mwaswera bwanji? Ya, ochuluka ndiwo amene akuimba phone. Tikayimba, tikayankha. Simuyankha chilichonse. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ndaswera. Okay. Muzimvetsera ku TV. Mwaswera bwanji? Tizimvana ku phone ku, musamvetsera. Chabwino titole ena lamulo ake ndi lomwe lija mutalikirane ndi kane mano lomwe ndaswera kaini bwana. Ayi ndaswera kodi tafika kuti madzulo ano? Mwaswera kumponera. Achidante.
Mwayimapola kuika tasunthani network yanu sinakhazikike bwinobwino tangosunthani ndione pena paje mungosuntha pene mwayimapo achidamtere kumponera ndikumvani bwinobwino tsopano achidamtere kumponera tasimbani tsopano nkhani ya skulu ya ulere primary and secondary school kuyambira January chaka cha mawa a professor atsindika kuti zimenezi zikuyambika mwayilandira bwanji nkhani imeneyi nkhani imeneyi nayilandira bwino ngakhalenso nzika zayilandira bwino nkhaniyo popeza nzika ngati zilali manifesto yawo amanena zimenezi kuti kukhala free secondary school zona timayembekezera zimenezozo anthu amatera kuti timavutika chifukwa makamaka January imakhala nyengo yovuta kwambiri pamene anthu omata ngoneka notosekeseke chakudya ndiye kuti nthawi yomwe iso imakhala kuti munthu asekese masukulu fees pomwe ponse limafuna tiyang'aneza kumunda inde ndiyebe chigezo ichichi chabwera tachilandira ngati zika komabe ngakhale chiopsezo chonena kuti mwina maphunziro alo apasi chifukwa ngati maphunziro alo apasi ku primary ku tionetsetse panopa mwina mwana masuka 78 masuka 77 koma kuti alenge bwinobwino Chingerezi zosatheka mavutika ku secondary school kuti alenge Chingerezi mwana zimakhala zovuta kwambiri ndiye zimene timaonetsa kuti ku primary ku maphunziro adalo apasi kwambiri ni maprimary oche pakadali pano pamene akuchita bwino amene akukhozetsa ana kumapititsa kuma secondary school yabwino koma ambiri ndiye kuti kuma community ndiye apa kwabwera free secondary school pali chiopsezo ngakhale kwathileno mayankho apo simene kuti pali chiopsezo chakuti maphunziro alo apasi kwambiri ngakhaliwo kuyankhula kwawo amene kusofuna mwana aliyesa atakhala pa ndinosaphunzira kwambiri lilonetsetsero kadali maloba kuma primary ku sukulu zizawele koma siwasiyana uze ku sukulu baroza kuma primary akaba anena uleta msero mnakona mapepeta kunaweza kunakula ulipe Bongana kama kisio kusukulu zawele jione jione kisukulana kusukulu zizo hapa ndio kitu kusema kwa sukulu kaya pala ulela ndio sio mtu wana kulisoma sana kwa sababu kusema basi kwanza wafanzo sana kama baba lazima lazima kulele tokoze wao hapana mtaje mama ubeta free secondary school education lazima nene tokoze tofune basutuzula silela zizituzula kuna hapo bakura mwana kwita mwana kwita baba kuni kwemira yamige bafuni kutuzula tizotodeni kama tutura bafamalo wana kuti bula lulata kabira lulanyoza komaise kokamenya zintu zabulino iferi za kumajonga kurazi komo kwa kwika iferi tilete difezika masala anthu kuno kumodzi ndiyo kuti iferi tayankhule kule apo bakhola apo kozani leta magalo kule apo kozani sibali kuno samafye mtima osamari one kuti kodi one afuna nenda kuli chani koma baba yamira kakhende kuli mwina anthawi kanga kuli mwina tayamika sima yakagayoni kadalya moto mleja bwa makasima yakagamo sima yakagamo sidra kuli ngola wakakai ndi mwambi umenewo ni mwambi mwati mwambi wokuti bwanji tanthauzo lake njani madzulo ano sima yakaka soye yamikile kadali ya moro ikila ni bole ndipo madzulo akwake kwakaka ndiye apa ngazi chimodzimodzi kuti sima ikadali ya moro ndele sathamangile uyamika msanga taretu onene January ikafika pamenepo ndizipoti dzachonge koma apa poli nthawi zina uyankhula sikukhala kovuta koma uchira pa ground implement chabwino Lea baba, kadali sima yakaka, isayamikile kadali ya moro. Ndigila nikipole, ndipo mutene kuna kakangola. Ndede ndigile ni paka January. Mawa anankula rawalandila, nichie mbekezo. Koma kodi implementation background, nichini kati January. Chabwino.
koma ngani zilele kazukhala bwino wakheso icho yena mafuta akasoma basi koma boyangale ndimo okuno kumudzi janu mali makhala nyango yovura njala jani leo masuku fizi makolo timavulika kwambiri kenaka tioneseso kumunda khani yorailandira koma ababa kwa ine siona kuti ndithemawo ifuka semayi kadaliya moro jakaka tidikire ivole ine makazanga nafuna ntelo kuchokera kunoko kumponera ngakhayesola zikazi zanga kuno khani yorailandira bwino koma tili ni chiyembekezo tidikire January chabwino ndithu ndiso achimwena makala tathokoza chidantere kumponera ino ngati amene mukuyimiranso anthu kumeneko nzika zokhudzidwa komanso bana ni sinthu udindo pachani marero kulati ne chair wako sene series bana ni sinthu kulini sipoko spelson basi ndiye kuti mukukwera maudindo ani kweka maudindo chifukwa cha mene uchitira mene yankwe kulaa kumatsoni ucheya ujayi kumatsoni ndiwe sipoko siuzini yankulira tsopano mneneri wathu wako sene series kuno kumponera ndiwe Innocent Chidantere moto mnalelemo lakamidwa ni zika kuno kumponera ulankhani lailandira yabwino koma tisathema udaliya digeni January popeza simakagaika daliya moro ikabola January ndiliwonde kuti akuti gagayi ngolako kuti ngonene Chidantere osipoko siperesoni kuchoka ku amponera ine ndikuthokozeni kwambiri mwakwezero dindo mfundonso tazimva komanso kuyamikira kwanu mwatero kuti ayi simanjagagayi ngofunika kuti polekaye January tione mezi chitikire tathokoza mva maganizo anu zimungwapira chimene mawalele nanyalele kuti kuti zikazotse kuno ndakotera kuno kupanda kuti asiperesoni watuja oyatagwira chiro zikomo kwambiri zikomo iwa kutero kuti aya profesa mbabuno ntchito koma tatentidikire January kuti zimanena zithekadi poti pakamwa pamenepo koma background zikhala bwanji ikafika January mwasula bwanji madzulo ano aitaswera taimani pabwino musunthe pamenepo palibe network yokwanira tafika kuti tikudziweni madzulo ano kutcholo mmalaini umo okay tikuvutikabe kuti tikumveni mukadasunthabe pamene mulipo koma perekani maganizo anu mwayendera bwanji nkhani ya maphunziro aulere a primary komanso secondary school nkhani imene ife zelina ndikandi yabwino koma ndingofuna ndithenda manga pazimene anena ndani akuponera Chidantere anati bwanji wo Chidantere ndangogwira kufundo imodzi imene anena kuti tidikire kaya kufika na January chifuna kulankhula ankosavula kumochita zinthu ati simanjagaga akuti simanjagaga iso iyamikire liyotentha ubadikira kaye bapola mpamene orepola wa Malawi kodi kumwamba ufunika likakhale pamodzi ya Malawi kodi mmaganiza bwanji kupita kusane kumwamba kumene likakhale pamodzi ndemwagwirizana ndi Chidantere madzulo ano mbili chifuna ndi mazaganizo sonena kuti kodi skulu iyo ya secondary kakhala ya ulere ndapali zinthu zina zimene zimazachitika pa skulu pacha yonekeze ngati anaja aina amakakhala boarding imene kuja pamakhala tizitukuotinantire timene sikulu yokha imapanga kudzera mafizi aja nde zimene zijja zizichoka kuti sukulu yonse kakhala ya ulere zizichoka kuti kapena apange specify kunena kuti sukulu ikhala ya ulere koma ndondomeko yakuti ndimene simaperekedwa koma yakuti iziperekedwa ndimaona ngati anene choncho kunena kuti kapena ndi tuition yokha imene siziperekedwa koma ya boarding kutenga masukulu a boarding tizipereka pamenepo pamene mafuna ine mwina mwake patamasulidwa koma ndondomekoyo ndi yabwino ndithu Iyayi inuyo tikuyamika inenso nane ndikutsatira ndiye ndikhulupiriranso akuluakulu wa boma akutsatira kuti kodi basi munthu wangonyamuka January ja pogona paulere kumeneko ngati kumakhala chakudya nchaulere fizi ya ulere I think inuyo mene mwayankhuliramu boma sonalo lili ndi makutu likumva ndipo ndikhulupirira kuti lipereka chitsogozo bwinobwino m'masiku akubwerawa ndikolive ndithu kwefe sizilingikira ndithu panopa koma tikangoti tidyerere panopa tidyere sizicho nena kuti mwana wanga adzapita January ulere noona ngati kuti kenako tigwira mbweya Malawi apopo ndiye ndakumvani kwambiri malingana ndi kaganizidwe kanu
ndikhulupirira kuti nalonso boma likumva kuti pali zina zofunika mayankho ku dzikoli ena sadazimvese ayenera azimvese ndikhulupirira kuti abwera poyera atifotokozere abwere poyera ineyo maganizo anga amene wamukhale madzulo opambana dzina lija kuthyolo ku New Lines ineyo mayi moyo mukhale ndi usiku wabwino zikomo kupitirira kumva maganizo anzika pa zimene zalankhulidwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika dzulo ku mlakho wa Lomwe kumeneko kunali mlakho ndi chikhalidwe cha anzathu achilomwe komabe ngati mtsogoleri ukayima pa podium umatha kupereka ku mfundo ina imene ukuona kuti dziko limve skulu za ulere makamaka ku primary ndi ku secondary zikuyamba January mwayilandira bwanji nkhani mwaswera bwanji pa line apa iya ine mbuyanga ndaswera chabwino paima inupo ndi network ikuvuta sinzo kuti vuto ndi chani koma mafuna tizimva kwambiri zimene mukulankhula maganizo anu zikuyenda mutu mwanu pa nkhani zimenezi ndi ndani dzina lija komanso kumene tafika ine kusalima bwana kusalima eti nditu mwayilandira bwanji nkhani imeneyi imene ya Professor alankhula dzulo pa nkhani ya skulu yotazilipira kani imene ndiyabwino zedi ndiyabwino koma makolo kuti ngakhale bomayo lionetsetse kuti lisasukulutse mphamvu ya maphunziro chifukwa kupereka kuti anthu akhala ulere mmakhala kuti akusukulutsa pang'ono mphamvu ya maphunziro chifukwa ngasi chinthu chonse cha ulere value yake imatani kuti imachepa kwambiri ndithutu kodi chikakhala cha ulere munthu sachilemekeza asachilemekeza ndengutani kuti chili cha ulere choncho chilemekezedwe muganiza kuti pangafunike kuchitika chani kodi ulere ukhalepo koma pakhale mechanism yonena kuti aphunzitsi asatayirire kuti kupeza chinthu chini cha ulere makulu onso asatayirire kuti kupeza chinthu chini cha ulere nawonso aboma aonetsetse kuti kupeza chinthu chini cha ulere value isatani kodi isachuluka kwambiri yayi chabwino ndithu abwana kusalima tikuthokozeni nanu mwapereka maganizo anu ndikhulupirira kuti maganizo akupita kwa aliyense amalawi amva ndithu zikomo akuti tonse tigwirane manja nchaulere koma nzija zoti akupasa shati ya ulere suchapaso nkomwe akuti ndi aulere mpaka nankunyenyeka nkhosi bale chinthu ni mavala ineyo ichichi bwinobwino chinaliso chanyuwani imene mampasa chimaoneka bwino koma akuluwa olokuchapa chaulere akuti chimatha kuchoka value mwayilandira bwanji nkhani iyi pa line apa mwaswera bwanji amene usadakonzeke tolena mofulumirira nthawi yathu ikuthamanga mwaswera bwanji ndaswera kainu bwana ayi ine ndaswera kuti tafika kuti madzulo ano kunchewo kunchewo eti ankhoma yes bwana ayi ndakuthokozani kwambiri inuyo zimene zalankhulidwa dzulo ku mlakho wa Lomwe koma mtsogoleri anatengako mpata kuti ayi ndiperekenso mfundo kwa dziko lonse ngakhale izi nzachikhalidwe koma ine ndipereke zimene ndili nazo January mwanayo azipita ku sukulu no fees akaphunzira ku secondary ndi ku primary mwayilandira bwanji kani yolelandira bwino oyiri bwinobwino ndabulebule chifayo chani bola isakaleona amayi chifori 2019 ame 2018 amazamanga zolizina kuti ife tikanguwina yangulowa mboma tikuyamba upanga chani usukula yambo kuza useko da ulere okay adalengeza adala Brighton Saka Brighton Saka kuti tibiko koma zilete kuti sisi chitike mpaka leo lino okay ndi makhulupiriro mwina chifere chidakali kacho peonera kuti ndeye peonera kuti ndaibere chanatapanga alliance awawa mapasa chokachi kupezeka kuti mkutani kwasokoneza wacha kwina akadapanga ndikupira choncho okay ndi apa ngadakunena kuti iwo asika kumulako awo tsiku ino nena kuti kuyambira January sikulu yo ndi ulere seko ndi ulere ndikuona kuti ziko zokhala bwino ndiponso kutekera nako yachi ziko zocheka pombe muli ndalama zambiri bambwanga muli ndalama munaziona muli ndalama zambiri kubasi okay ndimazidziwa kwambiri nakuti muli ndalama koma iwo acha ambiri amangudziwa matombo awo amangupa ndi apita mukalika ndikupeza munthu wamkulu ndi ndagogo mwina akuzo kuti sungira kuti samalira
chikozo chilika sanga paite marupa mwawo kwewa chakuka oho kumanya madawa ndemba bazo bola zwazungule sasokonezi yani kuma yete chalo kwa jala kodi chiko la basi hapa okay ikati chiko la Malawi chindira kuitomboli chiko la basi lava okay ya de ya chabwino nditu bwana wanga Ankhoma ndikunyadileni kuti mwapereka maganizo kuti a Bright Msaka adanena apo kwa ndikhulupirira kuti nthawi imeneja sanalowe mboma inalowa ndi Tonse Alliance eti sana lowa mboma ina Tonse Alliance ana zama Tonse Alliance ina lowa mboma koma anataka kuti wache mwina adapanga ndikupere mwina kesiyana chino chabwino kunoko kuze skula na ulero chichotero kuno sizo ina zambiri kuno kumali chabwino ewa ndathokoza kumva maganizo anu kumulangeni kunchewu bambo Nkhoma mmatilemekeza masiku onse mukhale ndi usiku wabwino nanu chimodzi zikomo tipitirire kumva maganizo ndimati nditachokapo kaeni mwe madzi akhosi pakaya uchitika ziti ndi pagulu pano madzayaluka koma mwina pakonzeka pano mwina tipitirire ndi program aswera bwanji ayi ndaswera energy yanu ndimene tikuyifuna ndikuti kumene kubwana pastor Samuel Mushoro kucholo mwayendera bwanji nkhani imeneyi tikukambirana madzulo ano kandi tungeta ira bwino koma foni yanu muli nayo patali kwambiri ndiye zikuvuta kwambiri kuti anthu amve ena ali ku South Africa as we speak ndiye kuti tayankhula ndibeni mwa energy kapena muyiwandikire foniyo okay magamba kuti nkhani yo ndeza ira bwino beta ya pano mumveka nene chikungofunikira ndijonena kuti zambiri amagamba kunena kuti school ya ulere koma amati palika school fund ya ndero limakufuna kuti akamapanga school fund akaganizire sokulira credit kunena kuti makowa azikwanisa chifukwa kuzona kuti school ya ulere koma school fund ija kupeza kuti simakole kuwatale kuti ikuwaphinja ndizifunikira kuti aunikire kuti kodi school fund ikhala mutani koma nkhani yodayiramira kuno ndithu tithokoze kucholo kuti nanunso mwekapo nzeru zanu kuti nkhani ya school fund kumativuta m'manyumbamu ayiganizire kwambiri sachite kuchita kuchola khosi kwambiri thokoza kumva maganizo anu kuti mwayilandiranso nanu nkhaniyi zikomo pitira kumva maganizo anzika nthawi yathu imauluka kwambiri situdziwa chifukwa cha understand about 15 minutes mwaswera bwanji inu ndiye muli pansi kwambiri simukumveka yatani foni yanu inu mwatalikana nayo ya inali patali nthawi zonse mukamayankhula ikeni pakamwa choncho kuti tizimvana bwinobwino tinene kuti ndikuti kumeneko mayindani kuno kunchinji mayi manamanga manamanga pamenepo ndiye aliyesa wamvadi dzinalo kunchinji nkhani imeneyi yakumvekerani bwanji ya sukulu ya ulereyi nkhani ndithu yamveka bwino koma mmene anenera nzathu aja akudowaja kuti pakhale ndithu dongosolo labwino chifukwa maphunziro akakhala aulere zinthu ndiye sizimayenda bwino sizimayenda bwino makamaka maphunziro amakhangati amabwerera basi kuti kumati kuti maphunziro akhala amphakuti komanso ulereyo mmene anenera ndi kuti azathaja kuti ndalama zakhangatizisa kuti iwono kupachali yaketa modani secondary maziphunzisi azifuna msikuti maliziro momwemo komanso mwana apite ku boarding chokudya china chilichonse kuti pamene pande kuti kusiyanisa kwaja asiyanisa modani ogonera komweko ndi kudya komweko ndiye kuti zikhalanso zaulere kapena ongoyendera apita mawa kubwerako madzulo ndiye pamene patimafuna kuti tipamvese tisize tisanaje pamenepo ndiye boma likumva chifukwa ine kuti ndiyankhe pano malo mwa boma ndikhoza kupezeka kuti ndalakwa funso lanu ndiye kuti ligwirizane ndi aja akutcholo kuti kodi mwanayo January tingomunyamula basi ku boarding basi akakhala umeneko muzikamulipirira malo ogona chakudya china chilichi ayankhe abomawo kuti inuyonso nanu kumchinji mumvesese nkhaniyi yabwino apo ndiye ayitasangalala ndedi mmene akambiramo mmene alonjezera apo ndiye tasangalala makondwera nazota kwambiri moti aya mbuya limekezeke ankhala anthu amadani nkhalamba kumacheza alandira
iyi gakumpana nyoze gwa nthawi yayitali ndipo akanakhala kuti anali wantima bweza atafa kale kali mbisi koma mulungu anakonda ndipo awasule. Oho. Ayi, mafuno ano abwino kwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti mulungu asunge nkhupira kuti chauta wamva komanso iwo akumva kuti ayi ndiso mukuwafunira zabwino zonse. Ndipo mukwambiri.